Hér er rás sem við ætlum að tengja upp og mæla. Þetta er kallaður low-pass-filter. Low-pass. Og við vitum, eða ég veit að út úr honum, eða hér er tíðnin og hér er spennan, þá fer hér er lágtíðni, hún fer öðvöldi í gegn, en svo hækkar hún og þá fer hún minna í gegn. Hérna þetta er tíðningafi og við setjum út 5 tíðnir. 8236 sem er marktíðnin og svo 1 þriðja af henni og 1 fymti hérna. Hérna er marktíðnin, 1 þriðja af henni hér, 1 fymti hér og svo sinnum 3 og sinnum 5. Hérna marktíðnin sinnum 3 og hérna sinnum 5. Þessa 5 tíðnir sendum við hérna inn hérna og mælum spennuna sem við fáum hérna út. Við höfum skópið tengt hér yfir og hérna yfir, við höfum 2 kanala og sjáum hérna, já, 5 volt peak to peak því þið bara frá toppi nýri botn. Hér að milli eru 5 volt, merkið þið inn er alltaf svona, 5 volt og svo mælum við hvað að fáum hátt merki hérna út. Og þá er það er hærra hér og svo er miklu miklu minna hérna. Af því að spólan byrna með x-stíginni eftir þess að tíðnin hækkar og þá fáum við minna merki út. Heyrði, skulum koma bara að gera það tilraun. Já, nú erum búin að fylla hérna út, hérna tíðnina, þetta hér er grunntíðnin FO, þessi tíðni, delt með 3, delt með 5 og sinnum 3 og sinnum 5. Ok, nú er hérna er búin að stilla sinnum 100 og hér er 80, það er að segja 83,86, nú sendi ég þess að tíðni hérna. 8236 rið koma hérna inn, það er þetta gula og ég legg bara hérna gula hérna við strikið hér og bláa hér, hver rúð er 1 volt og 1 volt á gula og bláa og gula er 5 rúður, 1, 2, 3, 4, 5 5 volt hérna, 5 allstaðar og bláa við þessa tíðni þá er bláa 1 volt, 2 volt, 3,5 volt hérna og skrifum við hér 3,5 volt. Nú breyti ég tíðni hér í 2779 rið og þá snýi ég bara hér svona 2700 að er þá hérna og nú þarf ég að laga hérna þegar séð að gula hefur aðeins mingað, þarf að hækka það aðeins hérna á tíðnigjáanum svona og lyfta bláa hérna upp á línuna sem línu og gula er á og teljum við hérna ein rúða, tvær, þrjár, fjórar, þetta er svona 4,6 volt. Það kom bara cirka og nú fyrir hérna niður í 1667 rið, 1667 það er hér og nú þurfum við að lyfta bláu hérna aðeins hérna upp, já, gula hefur aðeins minkað, hækkum hann aðeins 5 volt og bláa er hér, þetta er svona 4,8 volt, þetta er næstu jafn mikið inn út. Núna förum við í háutíðnina 25.000, þá fyrir ég hér á svona og fyrir hér í 25.011, cirka hér og gula er alltaf há, þegar maður lækka hana, hérna, 5 voltin hérna, 5 rúður hérna, 1, 2, 3, 4, 5 og leggjum bláu hérna niður á, það er betur að sjá þetta, svona og hvað er bláa há? Hver rúða hérna er 1 volt? Þetta er 1,4 eitthvað svo liðis. 1,4 volt sem bláa er og nú förum við hérna upp í tíðnina 41.685 hertz og það fyrir hér í 41.200, 400, 600 cirka hér svona og þurfum aðeins að minka gulu 5 volt hérna og leggjum bláu hérna á og hvað er bláa stór hluti af einni rúðu? Þetta er kannski 0,4 volt eitthvað fyrir þess sýnist mér. Það er bara 0,4. Ok? Já, nú erum við búin að gera það tilraun. Þið munið að marktíðnin er svo tíðni þar sem að þetta viðnám hér er jafndortu sem hér. Þá voru þið bæðið 2,2K. Þetta setjum við hérna inn, þessar tíðnir og þessar spennum og þetta hér fengum út 4,8 volt hérna sem er næstu bara sama fyrir inn, 5 volt inn og svo minkar þetta aðeins og hér er 3,5 volt við marktíðnina og svo er það minna og minna. Og þetta er kallað low-pass filter
af því að láatíni sem hérna, sem að hér séu tíu rið hérna og hérna kannski, segjum bara hérna kannski 10.000 og hérna 100.000 eitthvað fyrir þess, hærri tíðni minni spenna út. Og hér eitthvað staðar við þessa, við hérna 8.286, það er þessi punktur hérna, þessi FO punktur og við komum á honum sem það.